Kisah nyata horor. Namaku Mechayo. Aku berusia 14 tahun dan tinggal bersama bibiku di pedesaan. Di sini, kami tidak memiliki tetangga. Tempat terdekat dari rumahku sekitar 8 mil jauhnya. Aku selalu suka tinggal di sini karena suka akan ketenangan. Dan jalan di dekat rumah selalu sunyi di malam hari, yang membuat tidurku nyenyak. Bibiku selalu bekerja shift malam, jadi aku seringkali sendirian di rumah setiap malam. Suatu hari, setelah pulang dari sekolah di hari yang buruk dengan hujan deras dan badai petir, aku menghabiskan waktuku bermain video game dan mengobrol dengan teman-temanku lewat Snapchat. Sekitar pukul 9 malam, bibiku pergi untuk bekerja dan aku biasanya senang karena bisa memiliki seluruh rumah untuk diriku sendiri dan mendengarkan musik keras-keras. Sekitar pukul 11 malam, aku mulai merasa lelah dan berbaring untuk menonton YouTube sebelum tidur.